Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Middleman Love, uno de cuatro se sientan juntos basados en el libro. Bueno, el escritorio junto al mío es el de Mong Kong. no queda ningún otro espacio vacío, excepto el que está a tu lado. ¿Qué tal si le enseñas tú, UEA? Así no tengo que ir y venir entre mi escritorio y el de Mai, digo con una sonrisa súper oculta. No solo el chico conseguirá ligar con quien le gusta, sino que además no tengo que ocuparme de él. Maldita sea, soy un genio. Bueno, si es así, me moveré. Una respuesta inesperada sale de la boca de Wea, haciéndome confundir. Me quedo ahí de pie con una expresión estúpida mientras veo a Wea recogiendo sus cosas. Espera, espera, ¿te cambiarás de sitio? ¿Para qué? Eso es perder el tiempo sin motivo que intentes detenerme también es una pérdida de tiempo. Pon a Mai en el escritorio para que puedas enseñarle fácilmente. Dice en un tono monótono. Me quedo observando a mi amigo, que está moviendo las cosas sin escuchar mi objeción. Le echo un vistazo a Mai que me está mirando y le pido perdón mentalmente. Bien, por lo menos no ha fallado todo. Sigue sentándose al lado de Oea. Aunque yo estoy justo en su otro lado, no está tan triste. Pasan cinco minutos y la fase de traslado de escritorio ha terminado. Mai se sienta a mi lado con una sonrisa. ¿Qué quieres que hagas, Superior Hate? Solo Hate. Bueno, primero enciende tu laptop. Te voy a enseñar algunas referencias de trabajos que hemos hecho. Le digo y lo hace en un instante miró disimuladamente la mano de mai mientras alcanza el botón para encender la computadora tiene un dedo grande y largo y su piel parece suave las personas guapas tienen incluso dedos hermosos le creó una cuenta de correo electrónico de empresa y le envió los archivos del trabajo que he realizado para que pueda entender la naturaleza en su trabajo Dedico toda la mañana a explicarle el ámbito del trabajo. Como nuestra empresa no es tan grande, el abanico de trabajos que tenemos que hacer es bastante amplio. Le encargo que haga la imagen de portada de la página principal de la empresa y luego reviso mi correo electrónico. Veo el portafolio del trabajo de Mai. Su habilidad es impresionante. Todos los detalles están cubiertos. Puedo ver que no solo utiliza el programa básico para terminar su trabajo, sino que también utiliza otras herramientas de edición. Parece tener ganas de aprender, más ganas que yo, porque ni siquiera sé, utilicé alguna de las herramientas que utiliza. Cierro la sesión de correo electrónico y me concentro en el póster del anuncio en el que estoy trabajando. Maya asoma la cabeza para hacerme algunas preguntas periódicamente. Se ve bien, P.J. Realmente está muy bien. Oye, Wea, ¿qué piensas de su diseño? Le pregunto a Wea, que lleva un rato en silencio. Le echa el único segundo vistazo y responde: Sí, es bueno. No puedo ocultar una sonrisa al notar la expresión del joven, que parece ganar más confianza. ¿Cómo puede compararse un cumplido de alguien común como yo con el del chico que le gusta? «Te comprendo, niño. El fondo está un poco apagado. Tal vez podrías hacerlo un poco más oscuro», sugiere Oea y vuelve a su trabajo. Miró a Mai esperando ver una sonrisa o unos ojos estrellados, pero se limita a sonreír amablemente y a editar su trabajo con normalidad. «No es alguien común, ¿verdad? Mantiene la calma muy bien, pero sé que le gusta a mi amigo con toda seguridad». Déjame decirte que soy demasiado observador. Esto es porque he visto Detective Conan durante toda mi infancia. Ahora que lo pienso, tengo casi 30 años y la historia sigue en curso. Solo puedo esperar a no morir antes de que Aoyama Sensei termine de escribir la historia.